11 lipca. Lecz po pewnym czasie wysechł potok, gdyż nie było deszczu w tym kraju. Czytamy o tym w pierwszej Księdze Królewskiej, 17 rozdział, 7 wiersz. Tydzień za tygodniem, mężnie i nie upadając na duchu, Eliasz obserwował powolny ubytek wody w potoku Kerit. Być może nachodziły go pokusy zachwiania się wierze przez niedowiarstwo, lecz on nie dopuszczał, aby zewnętrzne okoliczności stały się przegrodą między nim a Bogiem. Niewiara patrzy na Boga przez okoliczności, tak jak my czasem patrzymy na słońce przez powietrze nasycone dymem i wydaje się nam, że jest pozbawione swoich promieni. Wiara zaś stawia Boga między sobą a okolicznościami i patrzy na okoliczności przez Boga. I tak zmniejszający się potok stał się srebrzystym strumykiem, następnie zaś srebrna nić zmieniła się w kałuże u podnóża skał, a potem i kałuże wyparowały. Ptaki odleciały, a dzikie zwierzęta, mieszkańcy lasów i pól, nie przychodziły więcej zaspokajać tam swojego pragnienia. Potok wysechł. Wtedy Pan przemówił do Eliasza: wstań i idź do Sarepty, która należy do Sydonu. Myślę, że większość z nas na długo przedtem zaczęłaby się niepokoić i obmyślać różne plany. Nasz śpiew umilkłby przy ostatnim dźwięku muzyki z szemrzącego strumyka, swawolnie biegnącego po kamienistym korycie. Ogarnęłaby nas zaduma, a nasz umysł pogrążałby się w ciemnych myślach. Z pewnością zaczęlibyśmy prosić Boga o błogosławieństwo dla planu, jaki obmyślelibyśmy i udalibyśmy się w drogę, aby szukać innego schronienia. Bóg często wyprowadza nas z naszych trudności, dlatego że litość Jego jest nieograniczona. Gdybyśmy tylko mieli cierpliwość czekać na urzeczywistnienie Jego planów, nigdy nie znaleźlibyśmy się w labiryncie zagmatwanych okoliczności i nie potrzebowalibyśmy ze łzami i wstydem odstępować od tego, co przedsięwzięliśmy sami. Czekaj. Miej cierpliwość czekać. Lecz po pewnym czasie wysechł potok, gdyż nie było deszczu w tym kraju. Czekaj, duszo moja, w pokornej czci, zbytnia żałość twoja, Pan pomoże ci. Wnet zniknie cień i nastanie dzień, słońce znów zaświeci. Tylko uwierz weń, z ucisków toni i z mnóstwa trwóg pewnie cię obroni Twój wierny Bóg.